Chwng tini Bible porimung khnalainai. Johon chapter 7 verse 37 ni simi 39 jora chwng khnalaianw. Kok bokhorogo tongo, twi kwthangni twisa. Ter paithakni sal se jobor kotor. O salo Jisu bachaui hai hwnwi sotonwi sakha, "Twi kangnai borok bo ani thani phaiwi nung phaithung." Elembago hai hwnwi sajakma hai, "Ano poito khlainai borok bini bisingni twi kwthangni twisa boiwi phainai." Jisu omo pholani kok sama se, bono poito khlainairok se abono manwano. Aphuru phano phola rwjakya kho, tamni hwn khe Jisu chwngsacha wngya kho. Elembakni kokthai khuk tangmani chini saka Kaitor hamari khlai thung. Amen.